Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1, a neu 57 pan 66na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bangteng mu thei i hi hiam cih leh, Tuiphumpa John a suahna, John the Baptist ci ni, amah i a suahna thu, a min a kiphuahna thu i mu hi. Judah mite ngeina ah ta khat a neih ciangin a min pen a pate panin ah min kitap suksuk in ah a pa min a kila hi a, ahi zongin hih a mang suah khit ni giat a phak ciangin nau min phuak dingin a pai ciangin, nau min a phuah ciangin ah bang phuak hiam cih leh a nu in ah John ci ding a cih ciangin a beh a phung teng in ah lamdang sa in ah, ei beh ei phung sung panin ah hih bang min om ngei lo hi, a pa dong ni ci in ah a pa dongsak hi. A pa a dotsak tak ciang a pa pen tua laitakin ah pau thei lo hi. Bang hang a pau thei lo hiam cih leh Zachariah pen vantungmi Gabriel in ah hopih in ah, amah le Elizabeth pen nupa hi in, leitung thu hi leh teek khin ahih manin ta a nei nawn lo ding, ta cing ci in ah mite a simmawhna a thuak. Tua bang a om laitakin amaute in ah vantungmi hopihna aw za in ah amah inn ah a pai vantungmi khat in ah, vantungmi Gabriel ci in ah, kong pai kik ciangin ah maikum tu bang hun in ah ta na nei ding hi ci in ah vaikha gen ahih manin, amah in um lo in ah nuihsan ahih manin ah a nau a suah mateng a pau thei lo ahi hi. Tua ahih manin ah hih a nau suak khin min phuak ding hi ta, pau thei nai lo. Tua ahih manin ah a pa dong in ah, tua panin ah a min bang phuak ding ci in ah a dot ciangin a pan zong John, ama min in ah John ci ding hi hang ci in ah lai in ah at hi. Tua lai a at khit ciangin ah, tua min a phuah khit ciangin amah zong pau kik thei pan hi. Tua hi in ah hih thupiang teng i et ciangin ah Pasian i nasepna ci ni, Elizabeth le hih Zachariah pen kum tam khin ta a nei nawn lo ding hi mah ta leh, vantungmi in ah nei ding ci in a zaksak ciangin ah amau upna neu ahih manin, Zachariah in um lo ahih manin, nui ahih manin ah a min a phuah mateng pau thei lo hi. Tua khit ciangin ah a min a phuah ciangin ah ama min in ah John ci ding hi ci in lai in a at ciangin ah pau thei pah hi. Tua in bang hiam cih leh amau i a genkholhna ah hih a min pen tua na phuak ding hi ci in ah zong genkhol hi. Tua khit ciang hih no sung pan ah a piang na tapa in bang sem ding hiam cih leh Pasian min thangsak ding hi ci in ah genkhol hi a. Tua bang a genkholhna pen aman um lo ahih manin ah a min pen a nuih a za ahi hi. Ahi zongin Pasian i a gen bangin ah amah in zong ciamteh cinten ahih manin a lungsim khel lo in ah a min John ci ding, Zachariah ama min panin ah kitapsuk lo in ah amau ngeina palsat in a Pasian thu upna kiplet ahih manin ama min John ci ding ci in ah khauhtakin a cih manin ah pau thei kik hi. Tua hi leh hih Lai Siangtho in bang theisak hiam? Nambat khatna ah Pasian in sep theih loh nei lo hi. Nihna ah amah i a kamciam bangin ah tangtungsak a, a umte tungah a cih bangin ah tangtunna ngah hi. A thumna en leuleu lehang, hih John le John i nu le pa hi Elizabeth le Zachariah in ah Pasian i cih mah bang a min phuak ding ci in ah amau i ngeina, Judah mite i ngeina sungah amau min tawh kitap ding hi mah ta leh, tua a beh a phungte i sawlna, ngaihsutna teng kantanin tuate langpang ngam in ah Pasian kiang pan ah a zak thu tawh ama min John ci ding ci in ah khauhtakin a cih ngam manin ah zong pau thei kik hi. Tua khit ciangin ah John i a min mahmah in ah The Lord is gracious ci in ah hih John i a khiatna in ah Pasian in ah vanglian hi, hehpihna, minthanna tawh kidim hi, thupha tawh kidim hi cihna hi in ah, hih John in ah bang sem ding cih pen a nu le pa in ah tel sinsen khin hi. Tua ahih manin ah tuni hih tawh kisai in ah eite in bang phawk ding i hi hiam? Eite in Pasian thu i up ciangin, i nu le i pate in Pasian thu a na san ciangin a tate tungah thupha a tun ding zia zong hih lai mun santak kithei hi. Tua ahih manin ah nu le pate in zong a tate min ding a phuah mahmah ciangin zong Pasian vangliatna a kilang dingin, Pasian in hong piak le sui ka tan bang sem ding hiam cih vision tawh min i phuak ding hi. A diakdiakin ei Zomite in zong min i phuah ciangin ah mintap i nei den a, a tamzaw i min phuah dan hi leh a beisa hun a minthanna gualzawhnate bulphuh in ah min phuak zong a om. Pawlkhatte in ah mailamah ka ta bangci sak nuam ding cih deihna tawh vision tawh min phuak zong om hi. Tua ahih manin ah hih i min phuahna limlim ah Pasian tawh kisai, Pasian tung pan ka ngah thupha hi cih limlahna tawh i upna laka, tua i upnate gamtatna tawh i zuih zawh leh Pasian thupha ngah semsem ding. A diakdiakin ah i nu le i pa in Pasian thu hoihtakin na umin, na zui-in, Pasian kamciamnate bangin ah citakin palsat loin hih Zechariah le Elizabeth in ah a min ding mahmah zong Pasian i gelkholhsa mah bangin hoihtaka ciampel uh a phuah ngam mah bangin i nu le i pa in zong tuisawpna pana a san upna thuphate kipletin ah ta a neih ciangin tua thuphate a tate tungah hawmsawn zo leh tua in ah Pasian thupha eite tungah kicing penpen hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih Zechariah le Elizabeth i Pasian thupha a sannate phawkin eite in zong i nuntaknate sungah Pasian thupha i sansate phawkin ah kipletin kemcingin ah ciampel loin Pasian i ei a ding a kamciamna tawh kibangin tua tawh kizui-in thupha a ngahte i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.